2021 чылдың ийиги чартыында «Шын», «Тувинская правда» база сыртышкаш, Тываның айтырар солуннарын чагыдып алгаш, квитанциязын чоруткан чагыдыкчыларның аразынга парлалга бажыңы «Тыва медиа бөлүк» акцияны чарлаан. Республика солуннарын чагыдып алган дээш тускай шаңналдарлыг акцияга ниитизи-биле 182 кижи киришкен. Оларның аразында «Тыва 24» телеканалдың «Сеткилимниң ханызындан» деп теледамчыдылгазынга хөгжүмнүг байыр чедирер сертификат, шынзылга, бадыткал бижикти база «Шын», «Тувинская правда», «Тываның аныяктары» болгаш «Сылдысчыгаш» уруглар солуннарының 2022 чылдың ийиги чартыында чагыдылгазынче сертификаттарны ойнадып алган аас-кежиктиг чагыдыкчылар бар. Телевизорну ойнадып алган аас-кежиктиг болган силер. Ынчангаштың бо телевизорну, ону ойнадып алган дуңмаңарга, ийе, боду ындыг. Белет алза, ийе. Белет алза, ону ярышын тур. Ийе. Улуу-ла четтирдим. Ойнаашкынның кол шаңналын Бай-Тайга кожууннуң Шуй суурнуң чурттакчызы Меңги Сыргымай чаалап алыр аас-кежиктиг болган. Чоокта чаа «Тыва медиа бөлүктүң» корреспондентилери чагыдыкчының ойнадып алган телевизорун Сыргымай Оолаковичиниң бажыңынга чедирип берген. «Шын» солуннуң доктаамал черле чагырып турган бис, ада-иевис турда-ла, оон черле бо «Шын» солунну мынчаар черле чагыдып алган бис. Оон мындыг призке таварышкан бис, улуу-биле четтирген бис. Мындыг акцияга таваржы берген. Оон боду черле ындыг чувством, бо сагыжым. Сагыжым черле эндевээн дээш чордум ындыг аан. Тыртып турган чаган тайжалаан. Ийе, мынчаар челеп тур мен деп. Оон бо Шуйнуң мындыг почтазындан мынчаар ксерокстааш, мынчаар чоргускан бис. Оон чагаа-биле-даа, оон электронный-даа. Оон мындыг номерин берип каан кижи мен, ол номерин берип каарымга, боду калбак телефонундан көрүп каапкаш, кайгай бердим дээр-ле чорду. Бодум чүрээм черле эндевейн-дир дээр. Республикада «Шын», «Тувинская правда» солуннарны доктаамал номчуп, чагыдып турар улустарның саны-биле Чөөн-Хемчик бирги одуругда, ийиги черде Бай-Тайга, үшкү одуругда Улуг-Хем болгаш Сүт-Хөл кожууннар, база дөрт-беш дугаар черлерни Эрзин болгаш Чаа-Хөл кожууннар ээлеп турар. Республика солуннарын чагытканы дээш ойнаашкыннар моон-даа соңгаар уламчылаар, идепкейлиг киржириңерни чаладывыс. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».